Kita pindah lokasi, terus kita lihat kawan namanya Acu. Wah, mau strike nih. Wah, kita lihat ya, dia strike apa ya, besar apa ikannya. Begitu semangat dia. Wah, ya kecil, tapi lumayan lah. Yang penting katanya dapat daripada cong. Nah, habislah kawan diolok-olok tuh. Tuh jenal diolok dia, lumayan kan. Wah, begitu senang kawan kita nih. Strike.